Kawlgam bup ah Topa nong zatsak ahi Nu Lian Sen tung panin ah maw, phatna la ngai kha ding i hih manin ah khutbetna tawh amah muak khawm ziahziah ni leh. Music te hong pai sungin ah maw, zani a thupiang khat hong gen vat leng hong pai kawm o, Nu Lian Sen ci se. Zani a man la taihtaih e, tua ciangah ken siamsa lua e maw, tua ciangah lawmte kiangah ka phin nop kawmna tawh e. Ta na neih uh ciang maw, ko Dorcas te la siam kai ciang vua, i se ai ve maw. Ta na neih uh ciang Dorcas cih limlim min pia vo ka cih vua le, a min bel hong gen nawn kei ning in ah, lawmte khat in Dorcas cih pen beh min maw ci e maw. Beh min khawng a sa min maw, Dorcas pen. Dorcas pen Lai Siangtho sungah om in ah, a unique mahmah. Ei pawl sungah, i siapa i a ukte maw, Greek min a nei. Kei le Nu Lian Sen bek hi ei cih maw. Ta zong gen nuam ing ei, khutbetna tawh pahtawi ni leh. Lungdam ei. Na cim uh leh rock ziahziah ni. Are you ready? A thangah peuh lam thei, diang thei, okay? Hello, hello, check, check, check. Hello. A nih a kihong, a nih a kihong vo, a tung lam kai to ding ka hia. Check, check, hello, hello. Ei, Muanpi tawh Topa lungdam cih sa ziahziah ni ei maw. Ka musician te zong amau a nasia lua hi in ah. Zana tawm khat lem, tawm khat bek lem in ah, hong senpi sak ziau in ah, thupi lua ve ka musician te zong lungdam peuhmah ei. Item a tawpna hi ta i ciang maw, na patau kei vo, na gil khawng uh na zut hiauhiau lo. Den ciang el zen zai ding maw.